E ta special pa hopi motibo. Como como productor, como promotor di un evento internacional, semper bo ke the best of the best. Ta uno, semper bo ta purba di mantene, nos ta bisa na ingles e winning team. Anto ora bo logra den e loke bo ke, e ta nifica masha hopi. Nos ta para dilanti di un concierto. Mi ta konsiderá hopi grandi e tres artistanan ku ta bini abou ku Sergio Vargas, Ana del Castillo, El Chaval de la Bachata. Ta artistanan ku ta markando markando poeta manera nos ta bisa. Artistanan famoso, grandi, popular aki na Aruba i bo ta sintié. Bo ta sintié den e interes ku tin riba kaya, den interes ku tin pa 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 mesanan VIP. General nos no a kuminsá bende mes ainda, anto hendenan ta birando loko, pero ni guarda te djabièrnè pa nos kuminsá bende. Bo ta sinti e interes. Anto eri komo promotor bo sa ku bo ta goed bezig. Bo ta goed bezig, bo tin tres artista ku Aruba a brasa, Aruba ke mira nan. Anto eri mi trabou komo produktor ta bo tin bo tin un bo tin un proyekto ku tin un budget tei ariba, bo tin ku maske ta purba tapa sierto buraku. Anto como ta logra esey? Via di patrocinio, via di branding partner. P'esey nos ta kina na Balashi, di berdad hopi contento cu un biaha mas nos bos ta yega na gerencia, nos splicacion ta convence gerencia di Tropical Bottling cu hey, e ta un proyecto cu nos mester ta den, nos producto mester ta den. Ami no por magina mi un concierto aki na Aruba. Anto bo no tin un Chel, bo no tin un Balashi, bo no tin un Dewar's, I mean, you know, t'esei ta nos kosnan aki nana. Dus di bèrdat, di bèrdat pa nos e ta e ta yena nos ku ku un sentimento di orguyo di sa ku nos por konta ku Balashi. I den e kas aki, awor aki i den pasado tambe, Tropical Bottling semper ta ta hiba e maneho ei di si nan ta on board ku bo, nan ta on board ku bo i bo por konta ku nan te na final. Meneer Hudson no ta un kara deskonosí pa lokual ta trata Balashi Brouwerij. Nos tin un trayektoria di basta aña kaba ku nos tin un partnership ku meneer Hudson i el a sa di kumpli ku tur lokual el a prometé den añanan anterior. Mi ta kere konsierto tras di konsierto, sukses tras di sukses i esaki sigur ta algo ku E ta bini na un momento oportuno pa nos tambe, mi tin di bisa, den pleno celebracion di 25 aña di nos Cerbes Nacional Balashi, e ta trece un propuesta asina atractivo pa comunidad di Aruba. Patrocinio tambe tin di bisa y pa kico ta e expectacion di e anochi ey, nos lo tin siguramente Balashi, como tambe nos Cerbes Chel ta bay ta presente. Pero tambe Coca Cola cu full su portfolio di Sprite, Schweppes, awa sigur Dasani den e caso aki. Pero tambe nos ta contra cu colaboracion di Dewar's. Nos tin e Dewar's White Label, Dewar's djacinco aña cu ta bay ta e parti di special pa e VIPnan cu ta biniendo of cu ta cumprando nan mesa pa e bunita anochi aki. Nos ta bay tin Patron Tequila, nos ta bay tin Grey Goose Vodka. Dus e ta bay ta un anochi. Ku no solamente bo ta bo ta bai haya tur tipo di bo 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 favorite liquor i komo tambe bo beer beverage ta bai ta disponibel pa e anochi aki dia un di november proksimo. Djabièrnè ta bai ta un lokura total. Un lokura pasobra hopi hende tin siman nan ta puntra nos ku nan por kumpra i no, nan no por kumpra, no tin karchi, tin karchi djabièrnè. Djabièrnè nos ta ranka sali ku e promé early bird, e ta mas importante sorry pa hende. Comprende e parti aki. Nos ta, nos organisacion Showbiz, nos ta gusta trece cosnan diferente, haci cosnan diferente. Esaki ta un di nan cu nos ta bay haci pa prome bia den nos mundo di espectaculo. Un ta bende carchi djawor aki te na final na november. Nos tin tres prebenta, tres prebenta. E prome uno ta djabierne, djasabra, Djadumingu, djaluna, djamars. Ke men 30, 31, un, dos, tres. Dia kuater bo no ta haña karchi. No tin karchi. Niun kaminda ku ta bende karchi. Tin e dianan aki so. Despues di dia tres ku e preis ta e early bird na seis sinku ta e úniko sinku dianan ku bo por kumpra karchi na 65 florin, seis sinku. Úniko. Dia kuater, dia tres a stòp, anochi a stòp di bende. Euri ta bai bende trobe te fin di sèptèmber ta bai bende karchi trobe. 28, 29, 30, 1. Te fin di sèptèmber. Pero e preis ta bira shete sinku. Esei ta e di dos early bird. Anto e ultimo siman di benta di karchi nos ta bai te fin di òktober, anto nan karchi ta bira 85. Ke men, mi no ke pa niun di 24 ora su hendenan bisa, sí, pero bo a bisa tal dia ta 65. E ta 65, pero e ta dia 30, 31, un, dos, tres. Despues di esei no tin karchi mas na 65. Bo tin ku warda otro luna pa bo kumpr'é na 75, bo ta warda ki dos luna pa pa bo kumpr'é na 85. Djabièrnè awor bo ta haña karchi na Hamaka Sidewalk Sidewalk Café for di dos or di mèrdia nos ta sinta einanan. Di e dos or di mèrdia ei e ta keda bai ora te dia tres. Dia tres e ta stòp. No tin karchi. Otro kaminda ku bo por haña karchi ta na Espiga de Oro. I na Radio Caliente, ku tambe tin karchi e sinku dianan ei na e preis early bird di 65, seis sinku. Anto mi ta bisa tur hende, mi ta invitá tur hende pa buska nan karchi na tempu unda bo ta haña Chaval, Ana de Castillo, Sergio Vargas, pa 65 florin. Ni na nan mes pais. Ni na nan mes pais. O nos ta trese, i na mi, na mi bisa esaki tambe masha importante, so tiene ta puntra nos, kada un di nan tres artista ta bin ku nan banda. Fecha afó. Ta trese un artista pa un banda lokal, ku tur respeto nos bandanan lokal, un banda lokal no ta bai kompañá nan. Kada artista ta bin ku nan orkesta kompleto pa perform dia promé di novèmber.